إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على أشرف العرب والعجم وإمام طيبة والحرام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم زده يا رب صرفا وكرما ومحبة وتعظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam wa hijjul fuqara'i wa aidul masakin al-khutbatani fiha ma kana rak'ataini min adh-dhuhr fa idza sayyidal hatib wal minbar wa la yatakallaman ahdukum wa man yatakallam وقد لقى ومن لقى فلا جمعة له أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم أكرم الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وسائرهم على معاني الدين. رب اختم لنا من قاب خير برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وكرم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله أيضا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jum'ah rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puja-puji serta syukur yang dalam marilah kita panjatkan senantiasa kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, nikmat, karunia-Nya, taufik dan inayahnya kepada kita semua. Dia telah membasuh jasad-jasad kita dengan syariat dan membendamkan hati dan jiwa kita ke dalam hakikat dan ma'rifat kepadanya, sehingga pada hari dan detik ini kita berada di bulan Rabiul Awal tahun 1444 Hijriah, yang mana hari Jumat yang mubarakah ini merupakan hadiah bagi Allah Subhanahu wa taala bagi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat sebagai umat Rasulullah, nikmat iman dan Islam ini adalah nikmat yang tertinggi, level nikmat yang paling puncak yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia di dunia ini. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu anhu yang wafat pada tahun 148 Hijriah, tepatnya pada bulan Syawal, 27 Syawal, dan beliau terlahir pada tanggal 17 Rabiul Awal tahun 83 Hijriah. Beliau adalah guru tertinggi puncak sanad dari 4 imam mazhab di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beliau meriwayatkan satu hadis yang berbunyi, innallaha yu'tad dunya liman yuhib wa liman yubghid, walakinallaha la yu'ta dinahu illa liman yuhib. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberikan dunia kepada siapapun yang dia cinta maupun siapa yang dia benci, tetapi dia tidak akan berikan ad-din, agama ini, atau iman, atau akhirat ini, kecuali hanya kepada siapa yang dia cintai. Dan semoga kita semua tergolong hamba-hambanya yang mensyukuri nikmat yang tinggi dan besar dan agung ini, agar kita senantiasa istiqamah di atas tarikahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam bagi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahlul bait beliau, sahabat dan kerabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in ila yaumiddin. Beliaulah manusia terbaik, sempurna yang Allah Subhanahu wa taala pernah ciptakan di alam ini. Ahsanan nas khalaqan wa khuluqan. Manusia terbaik yang Allah ciptakan baik dalam aspek penciptaannya maupun di dalam akhlak beliau. Imam Ibnu Katsir rahimahullah, seorang ulama sirah dan ulama tarikh yang terbesar atau terkenal di dalam Islam. Beliau di dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, beliau wafat tepatnya tahun 1374. Beliau mengatakan tidak ada satupun nabi atau rasul yang memiliki nasab semurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau yang bisa terdeteksi sebagaimana nasabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau dari nasab terbaik yang bersambung sampai kepada Ibrahim Khalilullah, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Kinanah bin Mudrika bin Ilyas bin Nizar bin Huzaimah bin Ma'ad bin Adnan, sampai kepada Nabi Ismail, sampai kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam, yang keturunan leluhur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah ada yang musyrik, tidak pernah ada yang berbuat maksiat, tidak pernah ada yang memfitnah dan menipu sekalipun, sampai kepada junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya Nabi Musa alaihissalam waktu berdialog dengan Allah di Tur Sina, beliau ketika mengetahui kemuliaan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan mengetahui fadilah yang didapatkan oleh umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia mengatakan kepada Allah, saya rela meletakkan tongkat kenabian saya ini ya Allah
asalkan saya dibangkitkan menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meskipun hanya menjadi seorang yang awam, yang tidak terkenal dan tidak memiliki kehormatan. Yang penting saya sebagai umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Olehnya kecintaan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini wajib hukumnya bagi kita umatnya. Ini adalah surutul iman, persyaratan iman bagi seorang yang telah bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Persyaratannya dia harus cinta kepada Rasulullah. Kalau dia tidak ada kecintaan kepada Rasulullah, maka imannya batal. Imannya tidak akan dianggap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Kutubus Sittah, kitab-kitab besar hadis di dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sangat terkenal di dunia ini, kita pernah mendengar, membaca para ulama menyampaikan hadis kepada kita. Rasulullah pernah bersabda, la yu'minu ahadukum, tidak beriman salah seorang di antara kalian hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa malihi wa waladihi wa nasi ajmain, sampai diriku lebih dia cinta daripada dirinya sendiri, daripada hartanya, daripada orang tuanya, daripada anaknya, dan daripada manusia yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Ketika Sayyidina Umar bin Khattab ditanya, kenapa Rasulullah suruh engkau mencintai dirimu dan seluruh sahabat-sahabatmu mencintai diri Rasulullah melebihi dari dirimu dan diri mereka masing-masing? Karena asbabul wurud dari hadis ini adalah dialog beliau dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Ketika beliau bertanya kepada Umar, ketika Umar katakan, ya Rasulullah, aku sangat mencintaimu ya Rasulullah. Rasulullah bilang, apakah lebih engkau cintai dari orang tuamu? Lebih aku cintai. Dari anakmu lebih aku cintai. Dari hartamu lebih aku cintai dirimu ya Rasulullah. Dari dirimu sendiri. Umar bin Khattab terdiam, dan kemudian Umar bin Khattab mengangkat kepala dan mengatakan, mungkin tidak ya Rasulullah. Maka Rasulullah mengeluarkan hadis yang tadi, tidak beriman salah seorang di antara kalian sampai aku lebih dicintainya dari semua yang ada, termasuk dirinya sendiri. Ketika ditanya kepada Khalifah Umar bin Khattab, dia mengatakan, bagaimana kita tidak mencintai Rasulullah SAW melebihi dari semua? Karena dengan kecintaan kita kepada Rasulullah, orang tua kita yang bisa sudah divonis ahlun nar bisa menjadi ahlul jannah. Anak-anak kita bisa mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Keberkahan akan Allah berikan bagi kehidupan kita di dunia maupun di akhirat. Maka itulah Rasulullah Muhammad SAW harus dicintai melebihi dari segala sesuatu. Jamaah Jum'ah rahimakumullah, untuk mencintai Rasulullah kita perlu dengan teliti mengenal Rasulullah SAW. Masih sedikit pengenalan kita tentang siapa Rasulullah SAW. Sejak kecil kita mendengar atau membaca bahwa ada satu surah di dalam Al-Quran yang namanya surah Abasa, di mana menceritakan Rasulullah SAW bermasa muka kepada orang buta. Kita mendengar dan kita memegang cerita itu, dan mungkin kita mendakwahkan cerita itu kepada orang lain. Padahal ada tafsir Majma'ul Bayan Al-Allamah Tabarsi mengatakan bahawa sesungguhnya yang bermasa muka bukanlah Rasulullah SAW, tetapi ada satu pembesar Quraisy yang bermasa muka ketika bersama Rasulullah, dan datang seorang buta, Abdullah Ummi Maktum. Kenapa beliau menafsirkan seperti itu? Karena kalau tafsirannya Rasulullah bermasa muka sangat bertentangan dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an surah An-Najm ayat 80, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau memiliki budi pekerti yang agung. Khuluqin azim atau akhlakul mazmumah, ini adalah akhlak yang tidak dimiliki oleh 124.000 nabi dan rasul sekalipun, kecuali hanya dimiliki oleh baginda Rasulullah Muhammad SAW. Tidak ada seseorang yang pemaaf seperti Rasulullah, yang penyayang penyantun seperti Rasulullah SAW. Pamannya yang tercinta Hamzah dibunuh oleh Wahsy, jantungnya dicungkil dan dikunyah di hadapan beliau. Tapi ketika beliau melakukan futuh Mekah, Wahsy datang dan meminta maaf kepada beliau. Beliau maafkan meskipun tidak sanggup menatap wajah Wahsy. Tidak ada orang yang mengangkat derajat orang lain seperti Rasulullah Muhammad SAW. Pada zaman jahiliyah kemuliaan orang ditentukan oleh nasab,
oleh harta, oleh pangkat, jabatan dan kedudukan. Ketika Rasulullah hadir, beliau mengangkat Bilal bin Rabah yang pada saat itu berasal dari negeri Habasah. Orang-orang Habasah biasanya menjadi budak dan orang rendahan. Rasulullah mengangkat Bilal bin Rabah menjadi orang yang pertama-tama mengumandangkan azan, meletakkan dia di atas menara yang tinggi, dan bahkan ketika Futuh Mekah dia diangkat di atas Baitullah dan mengumandangkan azan. Olehnya jamaah rahimakumullah, tidak ada kemuliaan seperti kemuliaan di dalam Islam yang dibawa oleh Rasulullah Muhammad SAW, di mana orang kaya, orang miskin sama semua, kecuali yang membedakan adalah ketakwaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, oleh karenanya kalau betul-betul kita cinta kepada Rasulullah SAW, harus ada sunnah-sunnah yang kita pelajari dan kita amalkan di dalam kehidupan kita. Di dalam terminologi ilmu hadis, sunnah berfungsi sebagai bayan wal tasrih, sebagai pemberi keterangan dan juga penetapan hukum. Tidak mungkin kita sampai kepada Allah tanpa melewati Rasulullah. Kita tidak akan tahu hari Jumat hari ini 2 rakaat kalau tidak ada hadis Rasulullah yang menjelaskan. Kita tidak akan tahu maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat, subuh 2 rakaat dan seterusnya kalau Rasulullah SAW tidak jelaskan. Semua amal ibadah ini, kata Imam Syafi'i rahimahullah, seorang ulama mazhab yang wafat 204 Hijriah, yang paling banyak kita pegang mazhabnya di Indonesia, pada akhir hidupnya mengatakan fala salat wala yasihu salatun wala siyam liman taraka salatu ala Muhammad. Tidak akan diterima pahala puasa dan haji seseorang atau salat seandainya dia meninggalkan bersalawat kepada Rasulullah Muhammad SAW. Olehnya jamaah rahimakumullah, mari kita ajarkan kepada diri kita masing-masing kecintaan kepada Rasulullah, mengamalkan sunnah beliau dan juga anak keturunan kita, keluarga kita. Kita latih, didik mereka untuk senantiasa mencintai Rasulullah SAW. Sependosa apapun seseorang, sekhilaf apapun seseorang, kalau ada kecintaan di dalam hatinya kepada Rasulullah Muhammad SAW, maka insyaAllah dia akan wafat dengan husnul khatimah. Dia tidak akan keluar dari Islam di dalam kehidupannya kalau ada kecintaan di dalam hatinya bagi Rasulullah Muhammad SAW. Wallahu a'lamu bisawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله القوي سلطانه الواده برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكة مصبحات بقدسه وكان الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وكرم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات قاضي الحاجات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد